Шӑхальсем, Вӑрманхӗрри Шӑхалӗсем, Труд колхозӑн паттӑр ӗҫченӗсем, вӗренекенсем, вӗрентекенсем паян пирӗн ялта пысӑк уяв. Пурте пӗлекен тӗнчипе чапа тухнӑ юрӑҫсем, пӗртӑван Маринасем ятарласа Шӑхальсене саламлама Аслӑ Ҫӗнтерӳ 65 ҫул ҫитнӗ ятпа пурин те кӑмӑлӗсем хӑватлӑ ҫиттерччӗр тесе тата чи пысӑк сӑлтавӗ вӗсем кунта паян хӑнара пулни вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗ Василий Егорович Яковлев, Василий Велвокай сӑвӑҫ 95 ҫул тултарнӑ ятпа килнӗ. Пӗртӑван Маринасем Василий Егоровича чыс тӑвасшӑн. Мӗнле те пулсан ҫакӑнта сцена ҫине ӑна тухма чӗнеҫҫӗ. Пирӗн атте вӑл маттур, хӑватлӑ, ташлама та, юрлама та ӗмӗрӗпе ӑста пулнӑ. Паянхи уяв унӑн кӑмӑлне ҫӑлтӑрсем таран ҫӗкленӗ. Унӑн 100 ҫул юбилейне те пирӗн ҫакӑн пек йышпа паттӑррӑн саламламалла пултӑр. Эпир Раиса Васильевнӑпа Альбина Васильевна ӗнтӗ тахҫанах пӗлетпӗр. Вӗсене юратса, хисеплесе Василий Егоровича саламлама килтӗмӗр. Василий Егорович, сире пӗр ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Сирӗн 100 ҫулхи юбилейне те пирӗн килсе ҫакӑн пек савӑнмалла пултӑрччӗ. Тата пиртен пӗчӗк кӑна парне Малинасенчен. Лида. Ку пӗчӗк кӑна пиртен пӗр тӑван Малинасенчен ҫакӑн пек кӗпе. Василий Егорович, галстукне те ҫыхса тухӑр-ха тӑххӑрмӗш майра. Унтан тата тепӗр парне пирӗн Шупашкарта пур Тутарстанта ҫуралса ӳснӗ чӑвашсен Пӑлхар ятлӑ ентешлӗх. Ҫав ентешлӗхӗн хуҫи ман упӑшка пулать. Вара ҫав парне парсаччӗ. 60 кӑҫал Ҫӗнтерӳ 65 ҫул ҫитнӗ май вӑрҫӑ ветеранне парне парсаччӗ Пӑлхар ентешлӗх ушкӑнӗнчен. Кунта акӑ йывӑр кӗнекесем тата. Ак кунта вӗсем кӑларчӗҫ Тутарстан чӑвашсен кӗнекисене кӑларчӗҫ вӗсем икӗ ҫул каялла. Ҫак кӗнекене сире парне. А ку тата тепӗр кӗнеке кӑҫал кӑна кӑларнӑ ӑна Алексей Александрович академик Трофимов. Ку питӗ пӗлтерӗшлӗ кӗнеке. Тата 65 ҫул Ҫӗнтерӳ ячӗпе алла ҫыхмалли сехет кунта 65 ҫук ҫыхса ярӑр-ха. Ҫак пек парнесем. Ӗмӗрӗр ҫулсем иртнишӗн ан кулянӑр. Мӗнле пурӑнса ирттертӗм-ха ӗмӗре тесе ан шухӑшлӑр. Тата мӗнле пурӑнмалла-ши тесе ан кулянӑр. Мӗн пуррине упрӑр. Сывлӑхӑр пултӑр. Ачӑрсемпе кӑна мар, мӑнукӑрсем те савӑнса тӑратчӑр сире. Сире сывлӑх сунса хамӑрӑн тепӗр итлекенсем вара. Лида, Ира, Елена. Парнесене хатӗрлекенни вӗсем хӑйсем тата Ирӑн мӑшӑрӗ, вӑл ятне калама манса кайрӗ. Вӑл Николай Угаслов. Самое главное, упӑшка ячӗ кирлех мар. Ладно, давай эпир татах тухатпӑр сцена ҫине. Хам енчен эпӗ те хамӑн юратнӑ атте валли парне хатӗрлерӗм. Вӑл 90 ҫул тултарнӑ чухне эпӗ ӑна презентаци тунӑччӗ эпӗ. Вутра ҫуралнӑ юрату ятлӑ кӗнекине май тупса кӑларса патӑм. Ҫак кӗнекене вуласа тухнӑ хыҫҫӑн атте ҫакӑн пек каларӗ: «Эпӗ 20 ҫул ҫамрӑкланнӑ пек туйӑнса кайрӗ мана», терӗ. Мана вӑл тӗлӗнсе каймалла ҫак сӑмахсем мана питӗ хавхалантарчӗҫ. Тӗлӗнмелле пысӑк гонорар тӳленӗ пек чун ҫӗкленсе кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе эпӗ ӑна тата тепӗр 20 ҫул ҫамрӑклатма, ҫак сӑвӑсене пӗтӗм тӗнче вулатӑр тесе чӑвашларан вырӑсла куҫарса кӗнеке кӑлартӑм. «Песня души моей» Василий Велвакай, кунта вӑл ҫил ҫунатлӑ урхамахпа епле ярӑнтарса вӗҫсе пырать, чӑн-чӑн сӑвӑҫ. Ҫак ӳкерчӗке вӑл 19-рта чухне Патӑрьелӗнче педучилищӗра вӗреннӗ чухне хӑй ӳкернӗ. А кунта хыҫалта эпӗр аттепе пӗрле астӑватра Нӑрваш Шӑхальне пӗр автобус килнӗччӗ писательсем, юрӑҫсем. 80 ҫулне пӗрле паллӑ турӑмӑр, ҫавӑн чухне ӳкернӗ ӳкерчӗк тата атте ҫамрӑк чухне кунта тӑнӑ ӳкернӗ сӑн ӳкерчӗкӗ. Сӑввисем кунта пурте куҫнӑ, кайран тытса пӑхатӑр, хальлӗхе пӗртен-пӗр экземпляр, ӑна юбиляра хӑйне тыттаратӑп. Пирӗн Аслӑ Ҫӗнтерӳ 65 ҫул тултарнӑ тӗле майӑн 9-мӗшӗ валли тиражне ҫапса кӑлараҫҫӗ. Эпӗ Мускавра пӗтӗм чӑвашсен диаспоринче пултӑм. Сире пурне те Мускав чӑвашӗсем хӗрӳллӗ салам каласа ячӗҫ.